غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ثم قال. Marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita kesehatan, berikan kita kesempatan, beri kita hidayah petunjuk, sehingga kita sama-sama berkumpul di Masjid Al-Mubarakah. Kita memperdalami ilmu-ilmu agama. Salawat dan salam tak lupa kita curahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabat beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah Majelis Taklim rahimakumullah, pelajaran kita selanjutnya itu dan kata Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, radhiyallahu an Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Masih lagi kita tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang kita ikuti, nang menjadi tauladan, nang lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal. Ini kita baca akhlaknya. Semalam akhlak sidin itu adalah sabar. Walaupun ngaran sidin Muhammad, kada Sabaruddin ngaran Muhammad, tapi sidin sabarnya luar biasa. Walaupun ngaran Sabaruddin, nang bini Sabaria, nang anak Sabri. Takumpul sabar datang, tapi kada sabar. Nah, kada ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngaran sidin Muhammad, tetapi sabarnya luar biasa. Kenapa, ujar sidin? Karena aku ini diutus, bu'istu liutammima makarimal akhlak. Hanya saja aku ini diutus untuk menyempurnakan akhlak. Sabru sa'atin, ujar Nabi, khairun minad dunya wa ma fiha. Sabar satu saat, satumat aja sabar itu, itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Ujar Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu anhu, ya ajaban li rajulin muslimin yaji'uhu akhuhul muslimu fi hajatin fala yara nafsahu lil khairi ahlan. Falau kana la yarju sawaban wa la yakhsha iqaban, laqad kana yanbaghi lahu an yusari'a ila makarimil akhlaq. Fa innaha mimma tadullu ala sabilin najati. Artinya, ya Sayyidina Ali ini, hai, terlebih ajib, terlebih mahirankan, terlebih bingung bagi laki-laki, seorang laki-laki yang muslim, yang datang akan dia oleh saudaranya yang muslim. Datang nih si muslim nih, di dalam menuntut ia akan hajatnya, meminta hajat si muslim nih lawan si muslim. Ngaran sama, muslim lawan si muslim, datang si muslim nih kepada muslim meminta hajat. Aku nih ada hajat nih nah lawan pian, minta tolong lawan pian nah, kabulkan hajatnya, hajat ulun nih akan dia. Maka tiada melihat ia akan dirinya itu ahli bagi berbuat kebajikan akan orang yang bagi hajatnya. Aku ni kada sesuai pang lawan dipinta hajat nih. Kada cocok pang lamunnya ulun ni nah dipinta, banyak haja gin nang lain. Banyak haja lagi urang, napa jadi pian minta lawan ulun ni nah. Kada pas pang. Nah. Dan jikalau tiada ia mengharap akan pahala dan tiada ia takut akan siksa, maka sungguhnya adalah sugianya baginya bahwa menyegerakan ia di dalam perang, di dalam berperangai kemurahan. Lamunnya urang nang maminta hajat, ayo cepati laksanakan hajatnya itu, keperluannya itu apa, kita laksanakan. Mengharap pahala. Sugianya baginya bahwa menyegerakan ia di dalam berperangai kemurahan. Artinya pemurah nih lawan tanaga. Tiada pamalar banar lawan tanaga. Lamunnya kawa urang, urang ja dulu disurung. Inya surang dari diam aja di rumah. Ada aja jasian tuh, ibu tuh ada aja jar. Jadi kada perlu kan kita mangitik aja melihat TV, liatakan aja orang apa, mamirek sambal, manyanga iwak, apa, manyanga bawang, manyanga lombok, manyanga pisang, manyanga gogodok, manyanga anu, maulah lempeng, biar aja inya surang tahu makan aja. Nah, itu lain ngarannya, itu ngarannya kada baakhlak ngarannya. Urang nah sibuk macam-macam, surang duduk aja basandar, sakali makan panggancangnya. Nah, sakali makan uma kada kawa disurung, habis terus. Handak badiet jar, tapi makan gancang banar. Nah, udah mangganii urang, kada maunya. Duduk-duduk aja, macam-macam ai alasan, sakit pinggang lah, kada kawa ja mamirek, sakit tangan lah, kasamutan, macam-macam ai. Nah, disegera di sidin kemurahannya, yakni jikalau seorang meminta akan dia akan suatu hajat, maka sugiannya menyegerakan ia menyampaikan hajatnya. Menyampaikan keperluannya itu apa. Dan jika tiada ia mengharap akan pahalanya dan tiada takut ia akan siksa sekalipun, karena bahwa yang demikian itu menunjukkan perangai yang baik lagi murah hati menolongi orang. Orang nih minta lawan kita, kita bari. Mengabulkan hajatnya, kada banyak, sedikit. Jika tiada ia mengharap akan pahalanya dan tiada takut ia akan siksanya sekalipun, karena bahwa yang demikian itu menunjukkan perangai yang baik lagi murah hati. Dan lagi yang demikian itu menunjukkan jalan kelepasan daripada kejahatan. Nah, kita pemurah tadi nang mengabulkan hajat orang itu adalah melepaskan kejahatan. Jangan lawan tenaga pamalar, lawan duit pamalar, lawan tenaga pamalar. Nah, itu ya sudah. Kada ada kebaikannya. Maka ditanya orang bagi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Adakah engkau didengar akan ceritamu ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Maka jawab Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Bahkan iya, aku mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuh, Rasulullah tuh kada pernah menolak apa aja orang pinta, bari terus. Apa aja orang minta hajat, ditulungi terus. Apa aja orang keperluan, diberi terus." Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sidin itu di kisah itu kan, "Ya Aisyah, adakah kita makan hari ini?" Ujar Aisyah, "Kadada ya Rasulullah. Lamunnya kaya itu kita puasa aja." Puasaan. Kadada makanan. Kenapa jadi kadada makanan? Karena diberiakan, ada orang yang minta, padahal ini makan hari ini, tapi ada orang yang minta, beriakan. Diberi orang tadi, sehingga habis makanan. "Ya Aisyah, adakah kita makanan lagi?" "Ya Rasulullah, makanan kita hari ini kadada." Nah, maka itu jar Aisyah, jar Nabi, kita puasa. Bukannya sidin tu artinya hina, tetapi sidin, nah, diutamakan urang dulu. Ya, kita kada menuruti sidin tu lah, dakwah. Maka tiada orang bagi Sayyidina itu, di sini, iya, aku mendengar dari sini, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan aku dengar pula yang terlebih daripada itu. Lebih daripada itu aku mendengar. Tatkala didatangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa tawanan, tawanan perang nih, daripada negeri Tai'in, dari Ta. Maka berdiri satu perempuan yang muda, anum aja biniannya, tawanan nih, ini jadi anu, jadi jariah nih, jadi jariah. Tawanan tuh jadi budak. Nah, daripada tawanan itu, maka berkata ia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad," kadanya menyambat, kada menyambat Rasulullah pang, langsung aja di sisi, "Wahai Muhammad, adakah engkau lihat, jika pian melihat lah, bahwa engkau lepaskan akan daku daripada tawanan ini, nah, supaya jangan diaibkan oleh orang Arab akan daku, Supaya urang Arab tu jangan manganggap ulun ini hina. Lapas ulun, padahal inya tawanan. Nah, bibinian diminta lapas lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan ditawan ulun. Karena aku anak penghulu daripada kaumku. Aku ni anak pemimpin pada kaum, lain kaum masjid pang. Daripada pemimpin kaumku. Nah, dan bahwasanya adalah bapakku daripada orang yang murah. Abahku tu orang nang pemurah, apa aja nang dipinta, abahku tu memberi terus. Nah, lagi baik perangainya, abah ulun tu bagus kelakuan. Dan adalah ia memeliharakan kebinasaan orang. Kada mau abah ulun tu menyakiti orang, kada mau. Abah ulun tu menjaga, amunnya ada orang menyakiti kan disariki sidin. Dan melaksanakan dan melepaskan tawanan. Namunnya tawanan dilapasakan sidin, namunnya taat aja, yang dilihat baik aja, dilapas sidin. Dan mengenyangkan orang yang lapar. Artinya memberi makan nih. Orang kelaparan dimakani sidin. It'amut ta'am, memberi makan lawan orang nang lapar. Nah, itu adalah penghuni surga, memberi makan lawan orang laparan, kelaparan. Ini bersedekah artinya nih, menganyangkan orang. Dan memberi makan akan jamuan. Nah, dan memberi jamuan. Dan memberi salam akan orang. Nah, selamat pagi, Pak. Nya non muslim, Pak. Ini selamat pagi, Pak. Selamat siang, Pak. Selamat sore, Pak. Selamat malam. Selamat pagi. Selamat tengah malam. Good night. Apalagi yuk? Nah, memberi salam kepada orang dan tiada ia menolakkan seorang yang meminta. Kada pernah menolak kalau ada orang yang meminta, walau diberi sedikit, paling kada. Meminta suatu hajat daripada sekali-kali, kada pernah sidin menolak. Apabila ada orang yang meminta, akulah anak orang yang baik perangainya. Nah, ulun ini anak sidin yang murah hati, yang bernama Hatim ngarannya. Nah, itu ya Rasulullah, ya Rasulullah, anu, ya Muhammad, aku ini anak nang orang nang baperangai baik tadi. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi perempuan yang muda itu dengan katanya, "Ya jariyatu, hadhihi sifatul mu'minina haqqan. Law kana abuka musliman latarahhamna alaihi. Khallu anha fa inna abaha kana yuhibbu makarimal akhlaq." Artinya, hai jariyah, jariyah itu lain ngaran tapi budak ngarannya. Wahai budak, nya lamunnya budak itu kalah perang lalu ditawan jadi budak ngarannya. Wahai jariyah, sifat yang engkau sebut ini yaitu sifat orang mukmin. Nang ikam sambat itu semua adalah orang sifat mukmin. Abah ikam itu pemurah, abah ikam itu bagus kebiasaan, artinya menganyangkan orang, melapaskan tawanan, memberi orang makan, memberi jamuan, memberi salam, itu sifat orang mukmin. Yang sebenarnya, jikalau ada bapamu itu muslim, seandainya abah ikam tu muslim, artinya beriman, berislam, niscaya kami beri rahmat atasnya. Tapi kada muslim, kada dapat rahmat inya. Niscaya dapat rahmat atasnya. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lapaskan olehmu, aja lapasnya olehmu daripadanya, karena bapanya itu adalah kasih ia akan perangainya yang murah." Jadi Nabi itu katuju orang nang berperangai baik itu tadi, walaupun non muslim inya, artinya orang kafirnya, ya dilapas Nabi. Orang non muslim tawanan jadi ya, Maminta supaya dilapas, iya dilapas Nabi. Kada pernah Nabi itu menolak, selalu dikabulkan sidin hajatnya. والذي نفسي بيده لا يدخل الجنة إلا حسن الأخلاق. Artinya, ujar Nabi, demi Tuhan yang menjadikan ia akan diriku dengan tangan kudratnya, tiada masuk akan surga itu melainkan orang yang baik perangainya. Lamunnya nang biar banyak ilmunya, tapi perangainya kada bagus, manyambati urang, manyinggung urang, manyindir urang, manyambati urang, nah, manyindir aja. Nah, itu jar sidin. Kada bagus perangainya, walaupun banyak ilmunya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إن الله تعالى حف الإسلام بمكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال." Artinya bahwasanya Allah Ta'ala mengelilingi atau meliputi akan Islam itu dengan perangai yang baik dan amal yang kebajikan. Jadi Islam itu identik dengan bagus akhlaknya, bagus budi pekertinya, bagus perangainya, bagus tata kramanya. Itu adalah meliputi orang Islam. Jadi lamunnya apa ngarannya, disebut-sebut Islam itu teroris, itu fitnah aja, oknum aja. Islam itu adalah kasih sayang, Islam itu bagus akhlaknya. Nah, lamunnya inya belajar bujur-bujur akan Islam, itu inya kasih sayang lawan orang, lawan orang-orang. Walaupun itu adalah non muslim sendiri, apalagi sama-sama Islam. Dan setengah daripada perangai yang baik itu, yaitu seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Nah, ini sidin nang sebagian daripada perangai yang baik. ومن ذلك حسن المعاشرة وكرم الصنيعة ولين الجانب وبذل المعروف وإطعام الطعام وإفشاء السلام وعيادة المريض المسلم برا كان أو فاجرا وتشييع جنازة المسلم وحسن الجوار لمن جاورته مسلما كان أو كافرا وتوقير ذي الشيبة المسلم وإجابة الطعام والدعاء عليه والعفو والإصلاح بين الناس والجود والكرم والسماحة والابتداء بالسلام وكظم الغيظ والعفو عن الناس. Ini nah, nang akhlak daripada manusia nang beriman. Artinya, dan setengah daripada perangai yang baik dan amal yang baik itu, yaitu husnul muasyarah, yakni baik kelakuan bercampur dengan sahabat. Dengan kakawanan ni bagusnya, kada nyambat urang, kada menyinggung urang. Uma ikam, umpamanya ada nang lamak nih, lamaknya ikam ini nang kaya tiwadak dihantak. Kada apa ngarannya, kada talus di lawang, kada sanggup di lawang. Nah, ada nang kurus, uma kurusnya ikam ni kaya jujurak langit, uma. Nyambat urang alang-alang lagi, kaya jujurak langit, salah pulang. Uma ikam ni endeknya lah. Nah, endek banar nyambati urang. Nah, itu ngarannya kada kawa bacampur lawan manusia, disambati tarus urang. Dan karumas saniati, yakni murah perangai. Nah, kada sarang disuruh tu lah. Nah, bagus saja sidin malihat misalnya ratik kada nyaman ni diangkatakan, dibuang dalam sampah. Kada maliatakan tu basabakan. Artinya pemurah nih tangannya. Dan linul janibi, yakni merendahkan diri, kada nang meninggikan diri tu, mengusungkan dada kada, menganggap urang tu remeh tu kada, sombong nih. Dan bazlul ma'rufi, yakni memberi akan seorang kebajikan. Dan it'amut ta'am, yakni memberi akan orang makanan, makan makanan. Ini nah, dapat makan kita, makan wadai, ya, dapat minum. Beri orang makanan. Nah. Dan ifsya'us salam, yakni membanyakkan memberi salam. Assalamualaikum. Banyak-banyak. Waalaikumsalam. Bulik nih ke rumah. Assalamualaikum. Kepada seorang yang berdapat dengan dia, bertamu lawan orang siapakah, assalamualaikum. Apalagi masuk ke rumah. Iyadatul maridil muslimi barran kana au fajiran, yakni ziarah akan orang yang sakit, yang muslim, sama ada soleh atau fasik. Ada kalau semalam tidak kita mailangi orang garing semalam. Mailangi orang garing itu, kita duduk di situ sama dengan kita berjalan di dalam surga. Nah, sampai bulik dan malaikat memintakan ampun, 7.000 malaikat mintakan ampun, beri rahmat bagi orang yang mailangi orang garing. Nah, baik orang nang garing itu muslim, sama ada ia soleh atau fasik. Nah, orang nang apa nih ngarannya, garing, orang nang fasik, orang maksiat, inya tu terkenal jagau, terkenal inya tu panjagaunya, pewaninya, sakalinya garing. Nah, kada siapa lagi, jagau lah garing. Kada kawa lagi jagaunya, diilangi umanya senang. Nah, itu dapat pahala kita, soleh. Dan tasyyi'ul janazatil muslimi, yakni menghantarkan jenazah orang yang muslim. Ujar Nabi, menghantarkan jenazah orang yang muslim itu dapat qiratani. Satu qirat mengantarakan dalam pahalanya itu nang kaya Jabal Uhud, pahalanya, dapat pahalanya. Nang maantarakan jenazah. Husnul jiwari liman jawarta musliman kana au kafiran, yakni membaikkan perangai akan orang yang berkampung akan dia, sama ada orang sekampung itu muslim atau kafir. Inya kafir itu tawaki rumahnya, ada boleh. Itu membagusi kita akan orang muslim apa? Orang muslim ataupun orang kafir sekampung, tetap bagus kita lawan orang non muslim. Jangan kasar-kasar. Dan tauqiru syaibatil muslimi, yakni mentakzimkan muslim yang tua. Nah, arti menghormati nih lawan orang nang tuha. Jangan nang kada dihormati, sidin bajalan lambat. Sambati misalnya, nah dihormati. Dan ijabatu ta'ami wa du'a alaihi, yakni memperkenankan orang yang memanggil kepada makan makanan dan menjemput akan orang yang kepada memakan makanan. Jadi di apa ngarannya, orang basaluan didatangi. Al-'afwu, ini memaafkan daripada dosa orang yang kadia. Aku minta maaf banar ikam, aku semalam tersambat ikam. Minta maaf, aku ada manusia aja. Ih, aku maafakan sudah. Nah, itu adab orang muslim. Jangan kada dimaafakan. Aku biar kada mamaafakan ikam, tujuh turunan kada aku maafakan. Nah, itu kada sifat orang muslim ngarannya. Tuh, sampai tujuh turunan. Wah, ganas banar itu. Dimaafakan. Sangkal aku sampai wayah ini tahu lah ikam. Nah, kada boleh itu. Dimaafakan di sini. Al-islahu bainan nas, yakni mendamaikan antara manusia yang bakalahi. Didamaiakan orang nang bakalahi. Antara laki bini bakalahi, kenapa jadi bakalahi? Jadi didamaiakan. Inya handak banar minta maaf lawan ikam, hakun lah ikam mamaafi? Hakun ai. Lamunnya inya ni minta maaf, lamunnya aku kada. Nah, inya handak minta maaf jadi ikam, padahal kadada, didamaiakan. Dan al-judu, yakni murah, pamurah, jangan pamalar, kada titik banyu diganggam. Dan al-karamu yakni mulia, mulia lagi murah. Dan as-samahatu yakni mudah memberi. As-samahatu yakni mudah memberi, artinya nyaman aja beberiannya tuh nah, kada ngalih banar, kada pisit banar tuh. Ingken barajut. Ingken barajut. Ingken tuh anu, apa nang kaya panding tuh nah bisi. Ingken tuh nah bulat kaya ini. Nah, di dalamnya nih diandaki duit. Bari disasar ke tangah, bari tasar di tangah tuh dijarat, bari tajarat andak ke pinggang. Yang bahatat pinggang jarat pulang. Nah, itu ingken ngarannya. Ada ulun sangat sampat masih ingat lawan ingken nih. Jadi ingken tuh kaya panding tuh nah, dijarat sini, bari jarat dipacul, nah kaya sabuk. Nah, sabuk. Tapi di dalamnya bisi. Jadi duit di tangah disasar kaluarakan dulu. Nah, hanya takaluar, imbah takaluar nya duit tadi bagulung. Nah, itu ngarannya ingken. Namanya ingken barajut, kawa lah kaluar. Ingken barajut jar. Nah, itu ingken. Artinya mamalar tu lah. Al-bad'u bis salami, yakni mulai dengan memberi salam. Assalamualaikum, memberi salam. Dan kazmul ghaizi, yakni menahan daripada marah. Jangan pamarah, jangan panyarikan banar. Sedikit-sedikit sarik, sedikit-sedikit bamamai, sedikit-sedikit manyambat. Oh, panyarikan banar, pas darahnya tinggi. Dan al-'afwu 'anin nasi, dan memaafakan daripada kesalahan manusia. Banyak manusia nih kita menyambati, kita kada anunya. Minta dimaafakan ai. Kada kita ngalih, kada bayar jua, memaafakan. Pahala maka banyak kita. Dan Maha Suci Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkat kita mengaji, berkat kita mendengar, berkat kita duduk di sini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa-dosa kita.